Potom dak nang chetong tu na pod ni tum chepa ting pen just met non dak ni tum ASDC West Karbon District Committee hin pen isi pa Pherangke Amei ke phayelam thei bangla hen no je non Government of India Summer Parliament Session 2.1 no la sila so session along isi project aron mat Uniform Civil Code pula bang so bill alang tum wan pen all India tami man isi bet aron ajutang la so kapin chongji pa central government atum dori pon bong la si la bang so Uniform Civil Code bang nilitum hin pen che don dum de alam thei pi nilitum Law Commission of India ban isya kido nilitum hin pen pali ponilo si kopi posisi don dum de ma bangala hello la bang so Uniform Civil Code jong si wan det lo plutang te la tak heiso bari matum aron ajutang alam aki pindeng sumpot kivir dun det ji angring bang ketan khangyang la pen ke jasemet sikshidul ha waralong ke do akhei barim dum phan ke rai kom nang ji pusi ha 1951 aning kan pen family dum phala bangsa protection aron bang India constitution alulong sta minimum isi aja kong nang bp dulu sidol Uniform Civil Code wan det lo plutang te halaso sikshidul aron te pen li dum phanai pitang aja kong pusa medak Jasemet Administration of Justice and Customary Laws lahir bang kambude jangri bang thepi la senitum pulo jala bangso sikshidul area la pen ke ritum keiso tum habar bang ke la bangso Uniform Civil Code bang na parlo pon pe der ni tum ki cheng sa demand lo je Uniform Civil Code bang Karbi Anglong arlo West Karbi Anglong la pen ke dimahasau la ke thomas sikshidul district lo bang parlo pon pe der ni la pen hini ritum ka demand thu bang la hano je Jasemet Nagaland Farman Naga tuma Farman le India Constitution long ki bipon alang tum alam aki pindeng sumpot nim rokom ke rai kom kapang tang tibje pan Article 371A la pen ke mizu tum han ke rai kom jia men ben lang tum alam aki pindeng sumpot so nim rokom ke rai pi tibji pu ajo ini pen India Constitution long Article 371G ki BP pon kok ason taksi nilitum bailitum karbia hedum hamta mate dak la ke thomas sikshidul a district along ke do inglong habar a khei inglong so khei dum hata me nilitum a pindeng support nim rokom jutang ribat so na ke rai pi thibje farman India Constitution long separate isi article nang thapi pona ibusritum Law Commission of India phan nilitum hinpen isi akido litum panong si pini lo pon